Azul i tumat, azul i aytmatneɣ, azul i yessetmatneɣ, azul marra wid i ɣ-ixezzan di tmeddit-a. Nus-d cwayt nɛeṭṭa, mamec twaram. 11:30, maca minzi tessnem, d Remḍan, mara nus-d ɣa 10 ad yiri cwayt semman. Aṭas n yiwdan wa ẓarren ca, s uyenni nqerrer ad negg عشرة ونص. U tuɣa nṣ ssaɛa i tidda aseqsi. Ma xsen aytmatneɣ, yeɛni, man tsaɛet i twaran ad tiri munasiba. L'aɣlabiya ssaḥiqa nnan ja, muhim 11, 11:30, 12. S uyenni nqerrer ad negg ɣa 11:30. Lmuhim, ɣa nexda aṭas n lmawaḍiɛ. Nḥawel bac ad nextaṣar cwayt i waya, bac wa ɣ-d-iteṭṭef ṣṣeḥwa, minzi mara nruḥ g wawar ammu, ataf ɣ-d-iteṭṭef ṣṣeḥwa. D manaya, lmuhim, ɣir bac ij n ttewḍiḥ d ameẓyan. Amer bda aqaneɣ semma di YouTube, aqaneɣ di lqanat di Facebook. Yeɛni ṣṣefḥa n Facebook d lqanat n YouTube. Mara tlaḥḍem, lqanat n YouTube wa neqqim ca, ɣas isem semma i tuɣa dayes yeǧǧan huwa Yuba Lɣeddiwi. Nbeddel-as isem, negga-as isem nneɣni Rif Times, yeɛni Rif Time, بطبيعة الحال. Nuzulan semma ɣa ijjen, semma ijjen rreɣba n aytmatneɣ aṭas itectaɣalen, itfekkan mustaqbalan ad ggen semma ijjen mecruɛ iɛlami, yeɛni isem i xef ttafqen marra huwa d isem Rif Time, s uyenni nebda nbeddel-as isem i lqanat, ḥetta xminni nessawar isem ad yiri isem n ccexṣ, yeɛni tcexṣaneḍ cwayt lḥala, niɣ tcexṣaneḍ lqaḍiya, niɣ tcexṣaneḍ, neccin tḥawal qadr lmustaṭaɛ nbeɛɛed zi ccexṣana, wa ntexti zi lbu, yeɛni, ɣa Rrif di lacxaṣ, niɣ deg yiwdan, mamec neqqar daiman wa abadan. S uyenni aṭas n aytmatneɣ rubbama ad sseqsan ara mi yuɣin lqanat n yisem aqdim wa yeqqim ca, neqqar-asen semma lilmerra ttaniya. Isem n Yuba Lɣeddiwi wa yeqqim ca, rexxu negga isem Rif Time. U s lmunasaba, yeɛni, tuɣa nniɣ-as ad neṣbar cwayt ijj n tsigunt, ataf ad nebda deg wawar, lmuhim ataf ad nweḍḍeḥ akter. Lmuhim, nebda-t deg wawar, ad kemmreɣ mani tuɣa awḍeɣ. Nniɣ anna isem lqanat n YouTube ibedder, wa yeqqim ca ɣas isem i zi tuɣa twassen qber, Yuba Lɣeddiwi. Imeddukar itectaɣalen semma ra di lqanat n YouTube ra deg ijjen mecruɛ iɛlami, qa yeẓra-t akk deg ussan-a iɛdan. Qerren ad negg isem d ijjen bac, yeɛni, mkur rḥajet ad tkemmar i rḥajet nneɣni. Lmuhim, lixtiyar, ittafeq aytmatneɣ itectaɣalen d yessetmatneɣ بطبيعة الحال x yisem Rif Time. S lmunasaba, din ijjen ṣṣefḥa ixbariya, ijjen ṣṣefḥa iɛlamiya, mara tlaḥḍem xas, ura nettat qqaren-as Rif Time. Wanita d ijjen mecruɛ iɛlami, nessitim semma ad yuyu ɣa zzat, nessitim ɣas irin aṭas n yiwdan, nessitim ɣas yiri liqbal, ad yiri d ijjen tbuɛrjet iɛlamiya beɛdana, minzi ila ḥudud ssaɛa dayes faqaṭ lmawaḍiɛ s lluɣa n tlimant. Minzi aytmatneɣ i dayes itectaɣalen, ila ḥudud ssaɛa dayes trata n aytma, trata n yessma, marra iwdan semma mtmekknin di lluɣa lalmaniya, din iwdan xerqen da, din iwdan mɣaren da, din iwdan ɣasen ljamiɛa deg Uliman, d nitni itectaɣalen semma di, mec as qqaren, di ẓayta-ya niɣ di ṣṣefḥa-ya. Mani nessitim a tuya ɣa zzat, a tuya ɣa zzat zzay-wem, a tuya ɣa zzat zzay-kent. Kadalik ijj n usitem ijj uraɣi, ijj n tebrat nneɣni, yudan, a ssneɣ illa da aṭṭas n aytmatneɣ, aṭṭas n yessmatneɣ, semma zi ljil amezwaru deg uliman, ḍeffan aṭṭas live-inu ra di YouTube ra di Facebook. Qqaɣ-asen, kenniw niɣ kennint i di tzemmant ad tessiwḍent, yeɛni, ṣṣefḥa-ya riftimes.com ɣa tarwa-nwem, ɣa wayyawen-nwem danita deg uliman, minzi ṣṣefḥa-ya ta tehtemma faqaṭ s min yeqqnen ɣa Arrif, days mawaḍiɛ semma akadimiya, days mawaḍiɛ ɛilmiya, days mawaḍiɛ taqafiya, u iwdan i days ittectaɣalen, iwdan semma mechud lahum semma s nnazaha lfikriya, srusan rexbar ḥaqiqi, wa days ɛennin, wa days ssenqisen, ttemɛamalen bikull mes'uliya, bikull ḥiyadiya wa bikull jiddiya. S uyenni qqaɣ-asen i aytma imeqqranen, bṭabiɛat lḥal, rejdud-nneɣ deg uliman, timɣarin, imɣaren i ɣa teǧǧa tarwa-nsen d wayyaw-nsen, ad asen-stecnen ṣṣefḥa-ya umi qqaren Rif Time, mani zemmaren ad stafden aṭṭas, mani zemmaren ad isin lmeɛlumat, minzi nessen deg uliman wa d ara d ijjen qanat, wa d ara d ijjen ṣṣefḥa tarifect niɣ tessawar niɣ tkessi amnus i Arrif, tessakkaḍ-d tidet n Arrif, marra min twara itɣima semma ṣafaḥat muxabaratiya, ṣafaḥat n lmexzen, ṣafaḥat n lɛiṣaba lɛalawiya, days iwdan-nsen, ssifarat, semma d lqunsuliyat, lmejmuɛa n lqunsuliyat da deg uliman. Nhar-a newweḍ, nxarres, nfekka mliḥ, nufa labud ixeṣṣ-aneɣ ijjen lmawqiɛ, mamec nniɣ, danita deg uliman. Lmawqiɛ yettwagg, nessitim a ɣ-tɛawnem ɣas, nessitim a ɣ-tekcem fus ɣas bac a t-nessuywa ɣa zzat. Muhim, wanita d ijjen, semma d ijjen muqaddima ɛadiya bac iwdan ad ssnen, lianna aṭṭas n iwdan a s-inin mani teǧǧa ṣṣefḥa n YouTube, ṣṣefḥa n YouTube aqa-tt ɛad deg umcan-nnes, nbedder-as faqaṭ isem. Lmuhim, ad neɛdu ɣer lmawaḍiɛ. Nkumasa s lmuḍuɛ amezwaru, niɣ ɣa nini lḥadat labraz yemsan di imalas di ssimana iɛdan, yetɛellaq lamr s ijjen lliqa itwagg di tendint n Antwerpen, biḍḍebṭ nhar n 4 zi 5, di tendint n Antwerpen, mamec teẓrim marra, mamec neḍfa marra, tuɣa din ijjen lliqa d ameqqran, ijjen lliqa najiḥ, teggin-t aytmatneɣ semma n lmejmuɛa n Sakharov, itḥewlen nhar-a ɣa imeddukar, yeɛni assen ijjen mejmuɛa daxel lberlaman lurupi, semman-tt imeddukar irifiyen. Aytmatneɣ xayina ggin ijjen umsaga iṣbeḥ, iɛjeb-aneɣ i marra wid i s-yeḥḍan, i mejmuɛa n laḥzab, rubbama nini tlata n laḥzab, zzaysen lḥizb azizan niɣ lxuḍer, zzaysen ijjen itentama ɣa socialist, yeɛni ɣa lictirakiyin niɣ izermaḍen n Antwerpen. Lmuhim, lliqa teḍfam-t, neẓri-t limudda n 3 n tsaɛatin taqriban, tuɣa ifarq xmatayen, amezwaru, azyen amezwaru, ssiwren dayes nnuwab lberlamaniyin, aɣezdis niɣ ljuzء الثاني ssiwren dayes aytmatneɣ, semma s yisem n Rabiɛ Lablaq, issiwer mmi-s n Ɛziz, familya-nnes Anwar, tessiwer temɣart n Jellul, issiwer kadalik di ljuzء الثاني, niɣ di lfeqra الثانية, ijjen ccexṣ ḥuquqi, naciṭ ḥuquqi di Biljik ɛumuman, niɣ di ljiha n Flaman ɛala wajhi lxuṣuṣ. Min iṣebḥen semma di lliqa-a wa, annahu twara d tamezwarut di ttarix irifiyen ad staḍfen nuwwab berlamaniyin di littiḥad lurupi bac ad ssiwren x Arrif, ad ssiwren x lhemm n Arrif, ad ssiwren x wemnus n Arrif, ad ssiwren ḥetta nneḍra-nsen ssiyasiya wa lḥuquqiya ɣa Arrif, manaya ɛemmas wa yuqiɛ, u ɛemmas tuɣa wa nettriji ad yas ijj n nhar a naweḍ a nesɣim nuwwab berlamaniyin, ad asen-ticc iseqsan, ad aneɣ-d-jawben, u neccin aqa-neɣ ɛla yaqin annahu di lmusteqbal, deg wussan i d-igguren, a nrayḥ ig lwizara, a nrayḥ ḥetta ig ru'asa n dduwal n littiḥad l'urubi, wa yeǧǧi bu ca n ḥajet muɛjiza, u yeɛni tɣima neccin ka irifiyen, yeɛni urubiyin min uṣul rifiya, ntaraccaḥ di dduwal-a, ɣarneɣ ljinsiyat n dduwal-a, ɣarneɣ semma ɣarneɣ ijjen lwazn biḥukm ɣarneɣ ijjen katafa tameqqrant n irifiyen tɛicen da, u ntɣima fi axir lmaṭaf, yeɛni d irifiyen kadalik d urubawiyen. S uyenni qqareɣ di lmusteqbal ad irin, tsemma ad irin imsagaren nneɣni, yeɛni ig cexṣiyat siyasiya wazina, ad irin tsemma, mamec nniɣ, liqa'at ig laḥzab nneɣni, u neccin aqa-neɣ ɛla yaqin, bifadl tsemma iwdan am yina, am lmejmuɛa n Sakharov i teggen tizemmar-nsen timeqqranin, yeɛni fi ṣamt, wa teggen iɣuyyan, wa teggen llayfat, wa hejjmen x ḥedd, wa tmenɣin x ḥedd, tectaɣalen fi ṣamt, tbellaɛen xasen tiwwura, ssexsayen tifawin, uca tectaɣalen, ura d ijjen, yeɛni wa zzayes tehtemmin, ura d ijj wa xsen a nissen lhadaf-nsen min yeɛna huwa d Arrif, daiman rezzun Arrif ad yujwa ɣer zzat. Idan, min iṣebḥen semma di lliqa marra, annahu trata n nnuwwab lberlamaniyin, u bima fihim nnaciṭ lḥuquqi, ttafqen x ijjen tmesract, anna semma lɛiṣaba lɛalawiya, waxxa nihni wa d-nnin bu lɛiṣaba lɛalawiya, qqareɣ-t ibn ccwaha, anna lɛiṣaba lɛalawiya tmares semma, tmares ḍuɣuṭat timeqqranin x yiwdan iǧǧan am nnuwwab lberlamaniyin, am ru'asa laḥzab, ru'asa lfiraq, yeɛni daxil littiḥad l'urubi, nnan belli lɛiṣaba lɛalawiya tmares xasen ḍuɣuṭat rahiba ɛla asas ad trajɛen, ɛafwan, ɛla asas wa tɣimin ca ddafaɛen x Arrif, ssawaren x Arrif, feṭṭḥen lxuruqat i tertakab lɛiṣaba lɛalawiya deg irifiyen. Manaya li awwel merra ad as-nser, u teɛtarafen kadalik anna lɛiṣaba lɛalawiya ɣas ijjen n llubi d ameqqran daxil semma mejmuɛa lberlamanat l'urubiya bima fihim lberlaman n littiḥad l'urubi. Idan semma bi xulaṣat lqawl, bac wa nessiwir bu waṭas di lmewḍuɛ-a, minzi ɣarneɣ lmawaḍiɛ nneɣni a xas nessiwer cwayt, bac a nḥawel a nextaṣar awar-nneɣ wa itiri bu d azirar am rebda. Idan wa d awar, xminni neqqa daiman, xminni neṭṭalab zeg aytmaten-nneɣ irifiyen, xminni ntettar zeg issmaten-nneɣ tirifiyin, neqqar-asent semma lmerḥala i di neǧǧa testawjib zzayneɣ, tettar zzayneɣ a nأسس تنظيمات، a nأسس جمعيات، a nأسس حركات، a nأسس منظمات ريفية مستقلة، d nitenti i izemman ad dafɛent x Arrif, ad dafɛent x tiwecca n Arrif, u d nitenti i izemman ad ɛanent, yeɛni, Arrif ɣer zzat, ad ɛanent tiwecca n Arrif ɣer zzat. Maɣar neqqa awar-a, nekc-d mejmuɛa n nnamadij, nenna belli, ɛla sabil lmital, aytmaten-nneɣ iṣeḥrawiyen, nhar-a wa teggen la lmasirat, wa teggen la lmuḍaharat, wa teggen la lwaqafat, illa nadiran, wa maɛa dalik wwḍen ad semma ad siṭaren x ssaḥa, wwḍen ad atharen di ssaḥa, wwḍen ad ggen imeddukar semma ɛla lmustawa dduli, wwḍen ad awḍen ɣer laḥzab ɛla lmustawa dduli, munaḍḍamat dduliya, bifadl ijjen ḥajet, bifadl anna aytmaten-nneɣ iṣeḥrawiyen tectaɣalen ɛla ljanib lmu'assasati. Idan, ura neccin aytmaten-nneɣ, ayssmaten-nneɣ, yewweḍ-d rweqt, qa wa yeqsiḥ walu, qa trata n yiwdan zemmaren ad ggen tenḍimat, zemmaren ad ggen jemɛiyya, zemmaren ad ggen munaḍḍama, wa yeǧǧi bu bḍḍarura ḥma ɣar 100 n yiwdan. Trata n yiwdan temsefhamen, xemsa n yiwdan temsefhamen, sebɛa n yiwdan temsefhamen, zemmaren ad ɛawnen, ad nefɛen, ad ukcen aṭas u aṭas i Arrif. Wa trajat bu waṭṭas n yiwdan, wa trajat ca lfikra-nni isemma lfikra lheddama, itḥawalen ad arẓen ay muxaṭṭaṭ, ad arẓen ay macruɛ, yeɛni mawlud jadid, ca n ḥajet yallah tessarset-t-id, tḥawaled a t-tessemɣared, tḥawaled a zzay-s tuyuɛed ɣar zzat, illa wa hwant xas x weɛmud bac a t-arẓen. Belɛeks, neccin neqqar ay tanḍim, ay mu'assasa twa'esses di Urupa, netmenna-yas ttewfiq, netmenna-yas reɛmar d aziraɛ, netmenna-yas semma nnajaḥ, a tuyuɛ, a taweḍ a tdafeɛ x Arrif ɛla lmustawa, mamec nniɣ, lmu'assasati. Bixulaṣat lqawl, minzi wa din min ɣa yessiwḍen lqaḍiyya rrifiyya, wa din min ɣa yessiwḍen rhemm arifi, annect mara wa tessiwḍen tarwa-nnes Irifiyen yeǧǧan d neccin, ɛan ṭariq lmu'assasat i ɣa n'esses neccin, ad irint mu'assasat mustaqilla, wa tentimint ɣar laḥzab semma n lmexzen, wa tentimint semma ɣar nniqabat n lmexzen, wa tentimint ɣar ljemɛiyat listirzaqiyya n lmexzen, ad irint jemɛiyat, munaḍḍamat mustaqilla, wa din bu ca n ḥajet a tessuyuɛ tɣawsa nix lqaḍiyya rrifiyya ɣar barr laman, ɣar tiwecca, annect i ɣa ssuyuɛent lmunaḍḍamat, mamec d-nniɣ u ɛawdeɣ-as-d, minzi tɛawadeɣ-as-d aṭṭas i wawar-a, biḥukm lahammiya n lleḥḍa i ntedda. U nniɣ kadalik anna nnamudaj aqa-t ntwara f qibar-nneɣ, aytmatneɣ di lmejmuɛa n Sakharov, iteggen tizemmar timeqqranin, uwḍen ad ḥeqqen min wa ḥeqqen semma alaf n yiwdan i tuɣa iteffɣen di lmasirat, wa wwiḍen bu ad ḥeqqen min ḥeqqen lmejmuɛa-ya, walakin fi nefs lweqt, qa lmejmuɛa n Sakharov ixeṣṣ a nini belli d timar n lmejhudat, lmasirat i tuɣa iteffɣen kul usbuɛ, kul cahr, kul cahrayen, s nnej semma di tneddam l'urupiya, d dduwal l'urupiya. Lmuhim, a neɛdu zi lmuḍuɛ-a, a neɛdu ɛawed ɣar ijj n lmuḍuɛ nneɣni. Ijj n lmuḍuɛ, nsemma-t, nec d ijj n tawmat i d ay-iɛawnen ɣar, nsemma ɣar lmuḍuɛ-a. Lmuxabarat n Lmeɣrib, semma deg uzeǧǧab, semma n l'a'imma. Yeɛni المخابرات المغربية في جلباب الأئمة. Mamec tessnem, aytma d yessma. Neẓra, mamec teẓrim marra, belli ddula n liḥtilal, lɛiṣaba lɛalawiya, tessekked ما يعادل 422 إمام، واعظ، مرشد، سميهم كما شئت. Min ɣar d-usin yina? Usin-d ɣar Urupa, yeɛni mkur ddula zi الدول الأوروبية بطبيعة الحال، yeɛni الدول أوروبا الجنوبية، إسبانيا، فرنسا، بلجيك، هولندا d Uliman على وجه الخصوص، yeɛni xemsa n dduwal, 422, tfaq-iten x dduwal-a, ca teska-s 80, ca 70, ca 60, ca 50. Lmuḍuɛ-a wa ssiwren-d xas mejmuɛa n ṣṣuḥuf, ssiwren-d xas mejmuɛa n lqanawat, ssiwren-d xas mejmuɛa n dduwal, u ḥeddan zzay-s mejmuɛa n lmuxabarat, بما فيهم، على وجه الخصوص المخابرات البلجيكية. Lmuxabarat lbiljikiya testafed nettat على ما أعتقد ca n 80. Yeɛni rfeqawat i ɣas d-yusin ɣar tmurt-nnes. L'aɣlabiya ssaḥiqa inni d-yusin sbedden-ten di lmaṭarat, ggen kid-sen listijwabat. Minzi wa ssinen wi d-yusin, wa ssinen ca wi d-issekk Muḥemmed Aɛalawi, wa ssinen umi xeddmen, wa ssinen lhadaf i zi d-usin yiwdan-a. Danita, yeɛni دول الاتحاد الأوروبي، ولو بشكل محتشم، walakin wwḍen ad sren mejmuɛa n yiwaren tuɣa neqqar-iten في مناسبات عدة. Nḥaw min ṭṭalab الاتحاد الأوروبي بمراقبة, ad kunṭruwan, ad raqben timzidawin yukcin kamil ssulṭat, kamil semma ṣṣalaḥiyat i lɛiṣaba lɛalawiya n tessuyuɛ, nenna-asen, ɛawed nenna-asen belli timzidawin-nni Wa xeddment bu ddin, wa xeddment bu lislam, wa xeddment bu lislam lmuɛtadil, tinni xeddment l'ajunda n lmuxabarat n lɛiṣaba lɛalawiya. U nenna, ɛawed ad as-nɛawed ad nini, belli l'aɣlabiya ssaḥiqa n tmzidawin danita di Urupa, umi qqaren bayna qawsayn lmasajid lmeɣribiya, illa wa ntaf fus lmuxabarat lmeɣribiya ɛan ṭariq tsemma lqunsuliyat, ɛan ṭariq ssifariyat, yeɛni ssifariyat, d nitni i yessegwan timzidawin-a. Danita, iṭraḥ ij useqsi. Maɣa tsemma lɛiṣaba lɛalawiya tesqada-yaneɣ-d refqawat ɣa Urupa? Wac tsemma lɛiṣaba lɛalawiya nɛizz xas ar ddaraja-ya, tkessi-yax amnus ar ddaraja-ya, tehtem zzay-nex ar ddaraja-ya, tessekka-yaneɣ-d refqawat bac ad ax-ssecnen ddin, bac ad ax-awyen ɣa jjennet? Wa d ij useqsi, ssnex illa aṭas Irifiyen ṭṭraḥen-t. Aseqsi ad as-d-ɛawdex tsemma s ij n ssiɣa nneɣni. Wac lɛiṣaba lɛalawiya nɛizz xas ar ddaraja-ya, ssekkan-aɣ-d refqawat bac ax-ssecnen ddin, ax-awyen ɣa jjennet? Wac nican lɛiṣaba lɛalawiya nɛizz xasen ar ddaraja-ya? Ma meɛna ad tessekk lɛiṣaba lɛalawiya refqawat-nnes ɣa Urupa, ɣa tmzidawin bnan-tent Irifiyen s tenɛacin-nsen, bnan-tent Irifiyen s wagra-nsen, bnan-tent Irifiyen tsemma ḥedd wa ssineɣ, ḥedd izzenz ddheb, ḥedd yuca, ḥedd iseddeq, ḥedd yeɛḍer, bac ad bnan timzidawin. Fi axir lmaṭaf, lɛiṣaba lɛalawiya ɣa ac-d-tessekk refqi bac ac-tessuyur. U neccin nessen anna refqawat-nni marra tessekka-tent Wizarat Lawqaf wa Ccu'un Lislamiya. Xminni neqqa Wizarat Lawqaf wa Ccu'un Lislamiya, ixs ad yini tessekka-tent lɛiṣaba lɛalawiya. Li'anna Wizarat Lawqaf min bayn lwizarat i xef teɛtamad ddula lɛalawiya bac ad testamer ila lmada lbaɛid. U teɛtabar s lmunasaba, Wizarat Lawqaf teɛtabar min aɣna lwizarat daxil ma yusamma bayna qawsayn biddula lmeɣribiya. Xminni neqqa refqawat-a tessekk-iten-d Wizarat Lawqaf, ixs ad yini, yeɛni, kin tekwin istixbarati, kin tekwin n ddula, kin tekwin n Wizarat Ddaxiliya. Idan kayfa yuɛqal Wizarat Ddaxiliya ad ac-d-tkewwen ij n refqi, wa tzemma ad t-id-tkewwen ad yiri d ḍidd-nnes? Xmi ac-d-ɣa tkewwen Wizarat Ddaxiliya refqi, nix d amxazni, nix d apulisi, nix d rqayed, nix d lɛamil, nix d lwali, nix d lwazir, nix mimma yeɛna, itas-d ad ictaɣel di ddula, labud ixs ad iraɛa lxuṣuṣiyat n ddula, ad idafeɛ bayna qawsayn x lḥurma n ddula, ad idafeɛ ḥetta ad ikerres li l'ajunda n ddula. Idan, iwdan-ayin ay d-yusin, refqawat-a i d-yusin, yina marra yisen bidun istitna, kkin-d x ufus n lmuxabarat n Lmeɣrib. Idan madam yina kkin-d x ufus n lmuxabarat n Lmeɣrib, idan twasit-nsen ɣa Urupa wa teǧǧi ca bari'a. Mustaḥil illa refqawat-ayina usin-d ɣa Urupa li ɣaraḍ nacr ddin, nix min ajl ad ax-ssecnen lislam, nix usin-d bac neccin ad ax-arren ɣa jjennet. Ax-ssekken, nix ax-ssidfen ɣa jjennet. Manaya يعني لا يختلف عليه اثنان أنه qa din l'ajunda, din ifassen n lmuxabarat, u madam usin-d yina, madam tessekk-iten-d ddula, madam usin-d x ufus n ddula, yeɛni ixs ad yini belli yina usin-d ad xedmen l'ajunda n ddula, usin-d ad xedmen l'ajunda n lɛiṣaba lɛalawiya, u manaya mu'akkad 100%, tessnem-t marra, nessen-it marra, u timzidawin d llijan, مع الأسف, yeǧǧan marra llijan-a muxtaraqa, mamec nniɣ di lbidaya n lḥelqa, muxtaraqa من قبل القنصليات d ssifarat, ura d yina ticcen fus i lɛiṣaba lɛalawiya bac ad xtarqen, minzi ssnen lɛiṣaba lɛalawiya belli wa yeǧǧi bu ca n umcan munen dayes Irifiyen anact n temzidawin. Qber i lweqt-a, mara neɛqeb 30 sna, 20 sna ɣer deffar, tuɣa din ijj n ḥajet qqaren-as lwidadiyat, tأسس-itent lɛiṣaba lɛalawiya, tesmuna dayes Irifiyen, tegg xas ijjendarya si tseggarit, itraḥ iḥeṭṭa di ddurus lḥasaniya, tafeḍ ɣas la carte blanche, itraḥ yawmiyan ɣer Rrbaṭ, itrawaḥ-d iḥeṭṭa di Ɛid Lɛerc d manay-nni. Nhar-a umi ɣa yafen lɛiṣaba lɛalawiya belli lwidadiyat-nni semma intaha ṣṣalaḥiya-nsent, min ggint, niɣ min tegga lɛiṣaba lɛalawiya, tedwer, tewweḍ, tfekka ad tأسس timzidawin, belɛaks, wa assen la timzidawin ولا هم يحزنون, walakin jjin armi Irifiyen bnan timzidawin, kemmren-tent, ggin daysent aman, d reḥmu, d tfawt, d tesmeḍ, d climatiseur, tusa-d lɛiṣaba lɛalawiya, teṭṭef timzidawin-nni, nhar-a qa tesseggar-itent, xminni neqqa tesseggar-itent. Xminni neqqa tesseggar-itent lɛiṣaba lɛalawiya, tesseggar-itent bac ad nettar ad nessiweḍ ɣer Rrbaṭ, bac ad tar Irifiyen marra tẓaččan jjihet i Rrbaṭ. Iden, Iden f qawata, semma ddawr-nsen lmiḥwari i tira, huwa ddiɛaya, ad ggen ddiɛaya i Lmeɣrib, u ad ḥawlen maɣrabat Irifiyen iǧǧan danita di Urupa. U l'aɣlabiya semma n fqawat ay d-itasen, beɛda semma tẓaččit xmi ɣa kemmren ṣṣala, daiman kessin semma lmeɛruf, niɣ teggen-as dduɛa i lmujrim aqettar wenni umi qqaren Muḥemmed Ssadis. Ssanita, qqaɣ-asen semma waxxa wa ssineɣ wac aqa-yen tfarrujen, ma ɛad ad asen ad farrjen yinni umi ssekkix awar-a. Qqaɣ-asen أضعف الإيمان, xmi ɣa tafem refqawat-a ffɣen x liṭar n ddin, waxxa neccin nessen usin-d wa ɣasen أدنى علاقة i ddin. Uwḍen ad isin lmeɛruf niɣ dduɛa i Muḥemmed Aɛalawi, ixeṣṣa labud ad kis tekkam ad tesbeddem ɣer lḥedd-nnes. Wa tejjat ca refqawat n lmuxabarat lɛalawiya ad isin lmeɛruf i yij lmujrim awar nna tarfim wan, aqa ineqq deg aytmat-nwem, aqa ineqq deg ssetmat-nwem, aqa ineqq di lummahat-nwem, aqa ineqq di laba-nwem بطريقة مباشرة niɣ غير مباشرة. Kadalik refqawat ay d-itasen, l'aɣlabiya ssaḥiqa-nsen, maci l'aɣlabiya, bidun, lmuhim ad nini 90 di 100, wa ssinen bu lluɣat n tmurt-a. Wa ssinen la tafransist, wa ssinen la tahulandit, la talimant, la taspanyult, la tafransist. Ssnen taɛrabt. والخطير في الأمر أن yina marra wa dar ijjen wa t-tifed issawar tarifect. U ḥetta mara issawar tarifect, wa ɣas bu rḥeqq ad issiwer tarifect. Minzi l'amr i d as-d-tekca lɛiṣaba lɛalawiya, ticc-as-d l'amr bac ad issiwer taɛrabt, bac ad irewwej i ttaqafa lɛarabiya, bac ad iḥawel ad iɛerreb aytmatneɣ Irifiyen n Urupa, inejja Sidi Ṛebbi zi siyasat tteɛrib i tenhej lɛiṣaba lɛalawiya g Irifiyen n daxel. Donc, nhar-a tessekka daɣira ɣer Urupa bac ad tɛareb ma yumkin semma iwdan inejmen semma yawren ineqden ixef-nsen zi ssiyasa n tteɛrib, nhar-a lɛiṣaba lɛalawiya aqa tessekk-asen-d refqawat bac ad awḍen ad taf ssawaren taɛrabt deg tarwa-nsen, tesɣur-asen taɛrabt, bac xmi ɣa irmed taɛrabt urifi, ad taf ɛiwaḍ ad iɣzar ɣa temsaman, ad iɣza ɣa Tazaɣin, ad iɣza ɣa Nnaḍur, ad iɣza ɣa المناطق الريفية الأخرى, ad taf s leɛqer-nnes itɛerrben, itxerrben, ad taf iɣezza ɣa Surya, d Lɛiraq, d mejmuɛa n lmanatiq n waɛraben nneɣni. D wa d lhadaf amezwaru, d ameggaru, d wis tnayen i tḥawalen lɛiṣaba lɛalawiya ad semma ad netjen ijjen ssiyasa n tteɛrib من داخل الاتحاد الأوروبي. Idan, di lbidaya n wawar-inu, nniɣ السلطات البلجيكية traqeb mejmuɛa n nnefqawat, tegga kid-sen lbuḥutat, tessiwer kid-sen, teɣza min ɣasen di rbar, min yeɛna ttefkir-nsen, l'agenda ixeddmen, mani gguɛen, waxxa neccin nessen illa manaya d ijjen protocole, wa din bu ca ljiddiya di ttaɛamul i tegga semma lmawaqif zi الدول الأوروبية. Nhar-a الدول الأوروبية ticcent-as ijjen tteshil d ameqqran, tshehhalent aṭas, aṭas i lɛiṣaba lɛalawiya. Lɛiṣaba lɛalawiya qa tegg marra min texs di Urupa. Min zi ɣas tinɛacin, din استثمارات أوروبية di Lmeɣrib, خاصة Fransa. Fransa di الاتحاد الأوروبي دائما tmaras lḥeqq n النقض, الفيتو, بأي قرار، أي إدانة azzun a t-ggen i Lmeɣrib, illa wa tekka-d Fransa, semma ɣa c-tegg g uɣembub-nnec ما يسمى بحق النقض, الفيتو, i yesbeddan أي تمرير القرار الإدانة. عفوا. Nniɣ أنه Uṛuppiyin-ayina ssnen min teɛna lɛiṣaba-nni, ssnen lijram-nnes, ssnen illa d lmujrimin, d iqettaren, zemmaren ad ggen أي حاجة, walakin iltazmen الصمت, maɣa min zi ɣasen kid-s lmeṣlaḥa, qa dinni المصالح مشتركة ja العصابة العلوية d الاتحاد الأوروبي. Ad aẓmex ij lqaws d ameẓyan, normal, min azzux ad inix rxu, tuɣa azzux ad yiri d lmuḍuɛ. Maca wa ɣanex bu rweqt i tmeddit-a, ɣar idaɛa d lmuḍuɛ nneɣni brawa. S uyenni lmuḍuɛ-a wa, ad t-nexdem simana i d-igguren بشكل مفصل i yijjen tawmat. يتعلق الأمر، قبل شهور tewqeɛ ijjen lɛamaliya irhabiya di Berlin. Ijjen iffeɣ-d s uqamyu, ij uirhabi d atunsi, yudef g ijjen ssuq, reswaq-nni n lɛam n jdid. Muhim, inɣa, yeɛẓa, iɛeǧǧ iwdan. Umi ɣa ṭṭfen, Aliman عن طريق lmuxabarat-nnes, ijjen zi lmucarikin di ljarima-ya, isin-t sekken-t deɣya ɣa Tunes, bac ad bellɛen lqaḍiya wa xas issiwir ḥedd. Ruḥen wussan, usin-d wussan, yekka danita الصحافة الألمانية d mejmuɛa n ssiyasiyin mɣan di Almanya, ggin as'ila timeqqranin i وزارة الداخلية الألمانية, mayemmi bnadem-nni ɛad aqed semma di tteḥqiq, wa nessin min yegga, wa nessin mayemmi yegga manayenni, kenniw tisim deɣya taɛrimt ɣa Tunes. Tuɣa ssiwreɣ-d xas twarat-nni yeɛdan, بشكل semma مقتضب مختصر. U tuɣa أشارت إلى ij lmajella niɣ ij ljarida qqaren-as Fox, tenna belli qa bnadem-nni atunsi i ssufɣen uwyen-t ɣa Tunes deɣya bac ad bellɛen timesrayin, min yeɛna tuɣa yettectaɣal ig المخابرات المغربية. Tamesract tsemma xaṭir, ij n lxaṭar d ameqqran. Min zi lɛiṣaba lɛalawiya nhar-a, wa teqqim bu tesxeddam imuɣrabiyin akid. إنما tesxeddam iwdan tsemma جنسيات أخرى. مثلا Tunes, Falasṭin, Lɛiraq, d yina d iwdan i tesxeddam. Lmuḍuɛ-a wa tuɣa tessiwred xas Fox di l'asabiɛ-nni yeɛdan, nhar-a idwer-d tani ɣa الساحة الألمانية, ṭṭerḍqent ɣas mejmuɛa n ljara'id. Nhar-a وزارة الداخلية aq deg ij n lmazaq حقيقي. Mayemmi cem tisid bnadem tenḍaḍ ɣa Tunes deɣya? Mayemmi tessaseḍ deɣya? Min teggded? Min zi ssnen illa tteḥqiqat ad awḍen ad saqan belli lɛiṣaba lɛalawiya ɣas fus di manayenni, nitni lɛiṣaba lɛalawiya ɛad steḥdajen-t, ɛad a t-steɛmren, ɛad a t-stexdmen di leḥwayej nneɣni ɣa zzat. Idan lmewḍuɛ huwa موضوع حساس، موضوع خطير، موضوع semma izzeɛzeɛ Aliman مؤخرا. وزارة الداخلية الألمانية di lberlaman di Bundestag, ca n tret marrat netta itaqqur zi السؤال ويوفي بالجواب. Nniɣ nhar-a ijjen qanat semma rusiya teṭṭerreq taniya i lmewḍuɛ-a, ɣarint-id, u di mejmuɛa n ljara'id ɛawed qa ssawarent xas, qqant belli bnadem-nni iɛawnen wenni yenɣin iwdan-nni di Berlin, tuɣa-t yeɛni zi المخابرات المغربية، مجند لدى المخابرات المغربية. Awar semma lmewḍuɛ-a d azira, nḥawel ad days nextaṣar, neqqa belli tuɣa déjà nenna-d mejmuɛa n yiwaren. Smeḥt-ayi. Ṣafi, blokiɣ. Irit tehnam, irit tehnam. Swa cwayt xam. Idan, nniɣ, semma di mejmuɛa n lmawaḍiɛ luxra. Nessiwer dayes neccin, neqqar i l'urupiyin yina, itsemmi-x nec bilmunafiqin, yina d lmunafiqin yad yina, iteɛjib-asen ssardin d Mrakkec d lmasaj d seksu deg Agadir. Nniɣ belli الأوروبيين على علم s marra التحركات الاستخبارية i tegg العصابة العلوية di Urupa. U nniɣ kadalik, maci nniɣ, nenna kadalik, belli العصابة العلوية d nettat i iteggen mejmuɛa n العمليات الإرهابية danita di Urupa. Nenna di Spanya, di Fransa, kcrxu deg Uliman, di Hulanda, yeɛni mani ma din ca n عمل إرهابي, illa wa tafed ifassen المخابرات العلوية ɣa wani manaya. U nhar-a min tuɣa neqqa neccin di min yeɛdan, nhar-a wḍen ɣas بالدليل القاطع والملموس أن العصابة العلوية d nettat i itjennaden mejmuɛa n l'irhabiyin, d nettat i ten-isxeddamen, d nettat i ten-itxeṭṭaṣen, d nettat i sen-iticcen semma ttaktik, mamec ɣa nɣen ad stuqqẓen iwdan danita di Urupa. U manaya, nhar-a qa di lberlaman lalmani, nhar-a yuqeɛ xas ij n nniqac d ameqqran, yuqeɛ xas ij xawiṭa d tameqqrant, s uyenni lmewḍuɛ-a wa, a t-nejj i simana i d-igguren. A xas nessiwer بتفصيل مفصل. Ij n tawmat, ij n tawmat, akid-neɣ d-igaɛed, akid-neɣ d-igaɛed ij n tawmat kid-neɣ, ɣas min ɣa iɛawed di manaya, d netta i d ax issiwren aḥsen, yeɛni ɣas déjà semma ij n lbeḥt, igga ij n tteḥqiq d ameqqran di lmewḍuɛ-a, twarix afḍal ad yas netta simana i d-igguren, in ca Allah, ad neṭṭerṭeq i lmewḍuɛ-a, u tawmat-a wa qa yessewjed semma tteḥqiq d ameqqran s tlimant, puis ad t-nessekk ḥetta, yeɛni الصحافة الألمانية, ad itwassekk i الجرائد الألمانية, طبيعة الحال, wa neǧǧi ca mu'akkadin, wac a t-id-ncan, wac wa t-id-ncan, لأن ḥetta ljara'id a tina wa ɣasent bu الاستقلالية, ḥetta ljara'id الأوروبية الأغلبية nsent xeddment l'ajunda semma n الأحزاب, l'ajunda n المخابرات, ura nitni marra kulci ca yudef di ca. Ad bellɛex lqaws, ad ɛeqbex ɣa lmewḍuɛ n nnefqawat i ǧǧan 422 nnefqawat i d-yusin danita ɣa Urupa, bac ad ḥeccen x Irifiyen, bac ad buṣan x Irifiyen, bac ad iran x Irifiyen, مع الأسف. Nniɣ السلطات البلجيكية semma istajwabat aṭas n nnefqawat zeg yina i d-yusin. Neccin zi ljanib-nneɣ, zeg uɣezdis-nneɣ, ntedɛu الدول الأوروبية, nuḥer nedɛa-tent, nuḥer nḥeccem-itent, nuḥer nenna-asent, walakin semma teggent ixef-nsent wa darint rexbar. Ntedɛu-tent, yina iwdan-a, rfeqawat المخابرات المغربية، يجب semma طردهم بالمطلق ssanita zi Urupa. Ad neɛqeb semma ɣa lmewḍuɛ بشكل جذري. Nniɣ أنه semma l'a'imma-yina, Marra i d-ireggwan ɣar Urupa, marra semma kin-d, semma tweḍḍfen di lmuxabarat, d nitni i n-d-isaqan, d nitni i n-d-ikewnen, d nitni i n-isɣan, d nitni i n-issefhmen. U qqaɣ kadalik, qqaɣ-as i lɛiṣaba lɛalawiya, niɣ i refqa-wa ay d-yusin ad aren Irifiyen ad ten-ssidfen ɣar jjennet. Qqaɣ-as ɛiwaḍ ad teksem 3000 kilumitr ɣar Urupa bac ad semma tencarem lislam. Qqaɣ-as hwat ɣar Mrakkec, qa wa din bu lislam. Hwat ɣar Wagadir, qa wa din bu lislam. Nhra ma tehwam ɣar Mrakkec d Wagadir, ɣzat ɣa di Arbaṭ, qa wa din iǧǧi lislam qaɛ. Qqaɣ-asen i refqa-wa tayina, mara nican semma yecqa-ten ddin, yecqa-ten lislam, ad dɛan lhidaya i Muḥemmed Ssadis, Muḥemmed Aɛalawi. Qa Muḥemmed Aɛalawi yeffeɣ abrid bilmuṭlaq. D aceffar, d lmujrim, d aqettar, ineqq iwdan, iḥeggar iwdan, itegg lihana i iwdan, itdella iwdan. Idan ɛiwaḍ ad tasem ɣar imedrar, ad tuyuɛem s 420, ad tasem ɣar Urupa bac ad trewjem i lislam, bac ad ax-tessidfem neccin ka Irifiyen ɣar jjennet, neqqar-awem jjennet-nni nejja-wem-t i kenniw, bṣaḥetkum i kenniw, mara jjennet Muḥemmed Ssadis wa ax-ixeṣṣ ca zzay-s. Ɛiwaḍ ad tasem danita bac ad ax-trewjem ixariqen d lakadib, ruḥet ɣar Muḥemmed Ssadis, qa tessnem nnit axir lfaḍayeḥ i di yeḥṣur Muḥemmed Aɛalawi, huwa ijjen ṭṭiyara twaṭṭef di Ssudan, yeɛni camal Ssudan, tuɣa tkessi ḥedd iqqar jar 80 d 241 kilu n ddheb, u ṭṭiyara-nni i di twaṭṭef tabiɛa li carikat Lmanajim, iǧǧa xas lmes'ul lholding lmalaki, i ɣa iǧǧa dayes ktar zi 81% n larbaḥ. Neqqar-asen i refqa-wata, neqqar-asen i l'a'imma-ya, neqqar-asen i lwiɛaḍa, neqqar-asen i lmurcidin-a, ɛiwaḍ ad tasem ɣar Urupa bac ad ax-trewjem ixariqen, bac ad aneɣ semma ma nehwa nɛizz xawem, tɛezzum ad ax-tessidfem di lislam, tɛezzum ad ax-tessidfem di jjennet, neqqar-awem qa Muḥemmed Aɛalawi iḍennaṭ, itwafḍeḥ, yuca ktar zi 241 kilu n ddheb mwaɣ, u di lweqt i di ntaf cceɛb aqa-t icca-s 5 kilu niɣ 6 kilu mwan. Idan mara kenniw nican semma, mara kenniw nican yecqa kenniw ddin, yecqa kenniw lislam, tehtemmem s ɛezzu ad tessidfem iwdan ɣar jjennet, sidfet amir lmuminin d amezwaru ɣar jjennet, qa ura netta wa yeǧǧi ca garantie di jjennet, ɛad uca ax-d-nni tusim-d ɣar Irifiyen ɣar Urupa, bac a xasen tḥeccem, a xasen tbuṣam, ay imedrar ayenni wa yetsedḥin. Muḥemmed Aɛalawi, lmujrim aqettar, للتأكيد، menɛen-as ijjen ṭṭiyara, nnan ta ijjen ṭṭiyara min bayn lmi'at n ṭṭiyarat nneɣni itnuffan. U maɛlik Ssudan wa dayes yuqiɛ linqilab-nni, maɛlik Ssudan wa dayes yuqiɛ semma ttawra-nni, iri ura d ijj wa d-itari lexbar, ad t-imneɛ Lbacir, a s-ira ɣar Muḥemmed Aɛalawi, a s-yini a ssi Lbacir, hezz waḥed 10 kilu, xelli 230 kilu dduz, a s-yini ci ḥaja ma weqɛet, walakin menɛen-t laḥrar ttawriyin, ssehwan-t-id, qa ẓid ttesriḥ, ṣṣaḥafa, marra ssiwren xas, u manaya qa-yi mu'akkad 100% أن العصابة العلوية mani ma di Urupa, mani ma semma di Ifriqya, illa wa yettemsaɛ manaya, walakin lanḍima-nni din di Ifriqya, أنظمة استبدادية، أنظمة غير ديمقراطية، أنظمة مجرمة، أنظمة wa tecqi la ddimuqraṭiya, la ḥuquq linsan, la ca n ḥajet, anḍima tfekkar ɣa min ɣa ccen, d min ɣa yacan, d min ɣa sregḍen, s uyenni ɛemmas ca n ḥajet wa temniɛ ɛan Muḥemmed Aɛalawi لأول مرة, u nniɣ-awem ssabab i zi yejjin i aytmatneɣ isudaniyen, minzi لأن lmujrim, ameddukr n lmujrim Muḥemmed Aɛalawi, wenni umi qqaren Lbacir, kksen-t aqa-t di reḥbas, nhar-a usin-d iwdan, ربما مؤقتا ad ggen cwayt n ddimuqraṭiya, ad zeyyan cwayt, walakin مستقبلا wa yessin ura d ijjen min dinni. Di nefs lweqt, itas-d Muḥemmed Aɛalawi di lweqt i di d-issekka ddheb, itaḥ itxemmar-it di Limarat, lmujrim aceffar ixwan, itas-d ɣa semma ɣa imɛacen, ɣa imedrar, iticc-asen semma tazaraḥt, dayes 5 kilu n wan, 5 litru n zzect, d ijj n rreḥb, D ijj n tnayen n qwareb n sseqqa, mara smunt manaya marra, yeɛni 12 uru. Mara truḥed da deg Uliman ɣa Lidl, manaya t-id-tesɣed s 5, 6 uru. Itḥecc xas, u ẓriɣ semma ijj n teswiɛt, ɛad jinna ijj n vidéo, yeɛni mucmaiz. Ad tcahed semma ddula-nni, ad tcahed rmexzen, muhim xa ncahid déjà, bnadem, tṣewwant, ad yas rqayed d lɛamil d lwazir mixef, bac ad kcen ijj n lqeffa ssekka, 100 derhem, u meskin xmi d ɣa yas amenni d amɛac, wa ɣas ca, muhim, nec yina, wa qqaɣ bu d msakin, uran nitni d imedrar, mayemmi ɣa traḥed aṣlan ad tisid 10 kilu, ij umuɛ di ɛam, maɛlik dihum cwayt n nnefs, wellah ma tisi manayni, nniɣ annahu di rweqt i d-ittasen, kessin tazaraḥt-nni, iqqa ɛaca lmalik, iggwa. Yeɛni ddečč, ddul, Muḥemmed Aɛalawi, idell cceɛb, idell imeɣrabiyen, idell kidsen ura d irifiyen. Muhim. Rad lmuḍuɛ-a ad t-nesbedd da. Ɣarneɣ min dayes ɣa nini kadalik, ɣarneɣ aṭas mi xef xas ɣa nessiwer, walakin ad nḥawel ad nextaṣer. Tuɣa ɣari da ijjen, semma ijjen, maci d lqiṣṣa, walakin ijjen lwaqiɛ n ijjen temzida, qqaren-as Offenbach. Tamzida-ya n Offenbach, tiri jjihet n Frankfurt, n ijjen n ufqi, qqaren-as dinni Ḥmed, Irifiyen traɣan-as Si Ḥmed, minzi Irifiyen ɣa tessiwer taɛrabt, ajzu anfus, ɣas lɛuqda i yinni ssawaren taɛrabt. Rfqi-ya d amiṣri. D amiṣri, yus-d ɣa Uliman, semma di ssanawat-nni iɛdan, yus-d s tcanklat. Tcanklat, neccin neqqar-as tisira ujari, tisira-nni wa itbelliɛen. Tisira uɣayyu. Yus-d nha wani nha, igga cwayt n lɛalaqa ig Irifiyen dinni, idwar-int d rfqi, idwar ukcin-as tamɣart d tarifect, idwar ibda itegg labas, idwar itegg semma, itegg mejmuɛa n lbaɛatat n rḥijj i uɛezzay-sen Irifiyen, lianna Irifiyen semma d rbayem, Irifiyen d lqaṭiɛ, ixeṣṣ ad yas labud win ɣa ijaren. Iggwa mkur ɛam, iggwa ɛezzay-sen ɣa winat, ɣa Ssaɛudiya, ɣa Waɛraben, mkur ɛam. Txeṭṭasen xas, itawi kidsen wa ssex cḥal d tmenyat, tuɣa ixeddem dinni, ig ijjen lwakala n lasfar, istafad akid-sen. Nharat iwecca, awan-as wwḍen ad assen ijjen, qqaren-as lmerkez الثقافي العربي الألماني, wa din bu tmaziɣt, lɛarabi l-aɣza. Melyun Irifiyen, ijjen waɛrab, mamec d as-semman? Lmerkez lɛarabi. Ḥetta lislami wa din iǧǧi. Bac ad tessnem aɛraben tehtemman s ttaqafa-nsen ktar zi min tehtemman zi lislam. U baẓ zi yemma-tsen. Wa ǧǧi am lɛabid imaziɣen, isemɣan imaziɣen irifiyen, nniɣ-awem melyun Irifiyen di Frankfurt, yus-d ijjen waɛrab itegg-asen am rbayem, itjar-aten. Nhara, rfqi-ya wa, qqaren-as Si Ḥmed. Kcin-as timɣarin, kcin-as tirifiyin, imrec, Ṛebbi iṭelleq iɛawed. Hatinni yuwi semma s recwaɣed, hatinni yuwi d semma ما ملكت أيمانكم, u zid, u zid. Yewweḍ ar ijjen ddaraja, iḍebbar-d familya-nnes zi Miṣra, yessadaf-iten-d. Wenni d ɣa yessidef, ad yaḥ aca umedrur urifi dinni, qqar-as qa d aju Miṣri, ruḥ ɛalim, ruḥ qra, iticc-as iǧǧi-s. Ɣa umeggaru yessidsen marra, wenni ɣa ikemmren a s-t-id-yarr i baba-s. Baṭer, baṭer. Sumi qqaren baṭer, wa din ra duru ra 16. Ra duru ra 16. Itaḥ iqqar-as aqa aju Miṣri, ya gamil, Miṣri gamil, a s-yini qa yeɣra, qa yessen taɛrabt, aqa tin, Arifi qa twarid itesra taɛrabt, lɛilm, iqqar-as ṣafi, iteṭṭes x uɛeddis. Kca-s iǧǧi-s. Mara iruḥ ca urifi meskin yus-d ammu zi Temsaman, niɣ yus-d ammu zi Rekbdani, aqa-yen din g Uliman, aqa-yen di Frankfurt, tsemma di lmi'at, wa ɣar-sen bu recwaɣeḍ msakin, aqa-yen din tmenḍan, mara iruḥ ɣar ca n lḥaj zeg medrar-ayin, inna-s kuca yeǧǧi-c, wellah ma s-t-ikkec. Wellah ma xas yadef. U arifi-nni issawar nican a t-yawi, semma على سنة الله ورسوله. A t-yawi a kis-d-ijj iḥenjan, a t-iḥtarem, a t-iweqqar. Wa s-t-iticc ca. Maca amisri, imisriyen ssnen ad ssiwren. Iqqar-as يا جميل. Fehmet? Arifi itesra يا جميل, iqqar-as man ad d-ggan lluɣa. الله أكبر. U yeteftaxar, qa necc iǧǧi yiwi-t umisri. A yiwi-c iɣzan, إن شاء الله. Iɣzan n winat إن شاء الله. Idan nnix, aqa din العشرات والمئات irifiyen nhar-a di Frankfurt, d Uliman, d Hulanda, aqa-yen da msakin wa ɣar-sen bu recwaɣeḍ. Awan isemma lmuja n lhijra tameggarut, 2012, 2013, umi d-kkin aytmaten-nneɣ zi Ṭṭurk, aqa-yen da إلى حدود 9000, ura d ijj wa ɣar-s ca n rciɣeḍ. أضف إلى ذلك awani lmuja-ya n tawra i d-yuqɛen, awani lḥirak, aqa-yen da كذلك s lmi'at, ura d ijj wa ɣar-sen recwaɣeḍ. Ini-as i ca n lḥaj ad ixdar ca n mmi-s upubri, tẓaččan taḥen ɣar tmzidawin, d ipubriyen, d lemsakin, a s-yini araḥ-d a mmi, cek a tawyed iǧǧi. Ad yas wenneɣni, araḥ-d a wlidi, ɣar-i učma tawyed, awi-t, a nemɛawan f waya u ya ɣar zzman. Alla. Wellah ma xas tadfem. Wa netta iɛezzu amisri. Iɛezzu wenni s-iqqaren يا ست الحبايب, wa s-smiɣ s ad yini ست الحبايب. Xmi s ɣa tinid يا حبيبي, a c-ikkec iǧǧi-s. Mara tennid السلام عليكم a ɛemmi lḥaj, wa c-iticc ca iǧǧi-c. A s-t-ikkec umisri, a s-t-ikkec usuri, a s-t-ikkec usaɛudi, wa t-ikkec ura i cciṭan mara issawar taɛrabt. Twaram cciṭan, mara yus-d cciṭan issawar taɛrabt, a s-ikkec iǧǧi-s. Walakin cek wa c-t-iticc ca, wa cek a c-yini ukc-ayi-d 10 melyun, iznuza iǧǧi-s am tfunast. Wa manaya neẓri-t s tiṭṭawin. Waxxa deg lmawaḍiɛ wa ǧǧin bu wawar, xas nessiwer. Wa nuḥer nesnuffa, ayya, usedḥa, maɛlic. Irifiyen uḍex necc ɣar ij n nnatija, semma ij n lqanaɛa mabdaiya, anna arifi itegged illa wenni s-iteddzen azeǧǧif. Isḥessay-ac illa xmi xas tjebbded s umeḍḍaḍ-a. Aɣzat Lḥasan Aɛalawi yemmut di 98 ma di 99, ɣar nhar-a ɛad irifiyen lbarbar aqa ggin teswiɛt-nnes di leqhawi d tḥuna. Maɣar? Min zi ɛan-asen aɛmud ɛad txayaren ttuɛerjan zzay-s. Walakin lmalika Hulanda niɣ d lmalik Hulanda wa teggen bu teswiɛt-nnes. Mayemmi? Lmalik Hulanda wa iccit ca, lmalik Hulanda wa ɣas bu tziyyat, lmalik Hulanda wa c-iqqar bu din mmek. Arifi amedrur iteɛjib-as xmi s-teqqad din mmek, xmi s-teqqad dxel din mmek, xmi s-teqqad weqf din mmek. Xdenni iteɛjib-as lḥal urifi iqqar-ac هذا راجل. U manaya neẓri s tiṭṭawin-nnex da di Urupa. Qa ccabab-a irifiyen da di Urupa, di Hulanda, deg Uliman, xmi ssawaren ig lbulis, teggen ixef-nsen d amẓiwen. Wa yetteḥtarim lbulis, wa yetteḥtarim lqebṭan, wa yetteḥtarim lmeḥkama, wa yetteḥtarim lqanun. Am ruḥuc. Maca netta ad iṛewweḥ ad ihwa ɣa Muḥemmed Aɛalawi, amxazni iqqar-as a ccaf. Amxazni, amxazni. Ɣas tqaciɛ wa n-ikki seg 1995. Ɣas ihaka zziyan xas porque imeɣɣa ihaka-s-nni qqimen d imeẓyanen wa n-ibedder. Zeg wami d asen-tekca ddula lɛalawiya ihaka-s-nni wa n-ibedder. ومع ذلك xmi s-ittṛewwaḥ urifi iqqar-as a ccaf. Ma mara yus-d ɣas udaraki, wa iqqar-as a sidi. Ma lqayed itzuɛar-as fus. Ma lɛamil, wa zma ad as-iɣza iteggammu itsedḥa. Axmi lɛamil d aḍekkar-nnes, iɣezza di lɛamil itekkes tiṭṭawin. Ayyaw. Wa d lwaqiɛ. Nexs, nix wa nexs, lwaqiɛ-nnex d abarcan d waya aytma. Irifiyen, ijjen cceɛb لا يستحق الحياة. Irifiyen, mara tekkseḍ 15 ar 20% d iḥurriyen, yaryazen, tarwa yaryazen, 80% wa s-tiheǧǧen bu ad ddan. 80% d imesɛan, d imedrar, d lɛabid, d isemɣan. Wa d lwaqiɛ. Ad ɛeqbeɣ ɣa Ssi Ḥmed, ya Gamil, ad nɛeqbeɣ ɣa Ssi Lgamil. Ssi Lgamil nhar-a amiṣri, yedwer millionnaire. Itɛawad-ayi ijj umedduker-inu, yenna-yi nhar-a yedwer ɣas lemlayir n tenɛacin. Umi tuɣa yarbeḥ Lmarsi, yeɛqeb ad igg din ijj lmecruɛ d ameqqran, umbeɛd yus-d Ssisi, yawer-d, yeɛqeb tani ɣa Uliman. Ɣas tinɛacin lemlayir, lemlayir. Ma yis-sent igga? Ixdem-asent. Mayemmi wa tent-iggi di Miṣra? Igg-itent armi d-yusa ɣer Hjij, armi d-yusa ɣer imedrar, armi d-yusa ɣer lɛabid, armi d-yusa ɣer isemɣan, ikka ad idwer millionnaire. U manaya ad awem-qqaɣ ammu qa din lḥalat kathira. Qa Iqniṭriyen, d Imerrakciyen, d Qelɛat Ssraɣna, d Rrḥamna, wa marra ukcin-asen da yessi-tsen danita deg Uliman. Ad ssiwreɣ x Uliman. Qa din iḥṣaiyat, bnadem semma-s liḥṣaiyat. Wa refqi d ɣa yasen, acemka i d ɣa yasen da ɣa Urupa, ad ggen d refqi, ad ijj taɛecmiɛt, ad s-kcen yessi-tsen. Aqa da ijj n temzida di Kulen, qa tegguɛ da xas nessiwer, faḍiḥa, faḍiḥa. Ijj n refqi wa tetten ura d iqzinen, ca n trata n temɣarin i ibedder d tirifiyin. Ikessin ṭṭaxem i tekkes tqaciɛt. Walakin testaḥqem, d manaya i testaḥqem a Irifiyen. D manaya i testaheǧǧem. D manaya, necc mi d awem-ɣa ggeɣ. Mri teǧǧam d iwdan, iri wa xawem itiraḥet. Mri teǧǧam d yaryazen, iri wa xawem itḥeccḥet. Mri ɣawem cwayt n leɛqer, iri wa xawem itbuṣa bu Muḥemmed Ɛalawi. Iri wa xawem itbuṣa bu Ssi Ḥmed Lgamil ammu zi Miṣra. Iri wa xawem itbuṣa bu Qelɛat Ssraɣna. Iri wa xawem itbuṣa bu Merrakci. Iri ɣawem ccaraf-nwem, d lkarama-nwem, d lɛizzat n nnefs-nwem, d yixef-nwem. Walakin, min d awem ɣa negg? Qa d imedrar i teǧǧam. D imedrar i teǧǧam. Maɛlik wa teǧǧim d imedrar, iri wa itewqiɛ ca manaya. Smeḥt-ayi ijj minut. Ad nkemmel lmewḍuɛ. Xmi ttawḍeɣ ɣa temzida-wina d refqa-wata d uḥecci-ya i d aɣ-teggen, uca tɛeṣṣibeɣ, tmarɣaɣ. Walakin Allah ɣaleb, qa tmarɣaɣ d wa. Mri ɣa ḥcan lḥal nneɣni uca tiri wa ntmirɣa ca. Allah ɣaleb. Muhim, ad nesbedd lmewḍuɛ-a ɣa Ssi Ḥmed. Ssi Ḥmed Lmiṣri lɛalim, arin Irifiyen d lɛalim. Irifiyen, Einstein, Darwin, Dawkins, yina marra, Freud, Suqraṭ, Aflaṭun, yina wa ǧǧin bu d lɛulama. Wi ǧǧan d lɛulama ɣa Irifiyen, Ssi Ḥmed, Ssi Qedduɛ, Ssi Jaɛfar. Inni d-yusin zi Miṣra, zi Surya, zi Qelɛat Ssraɣna, d yina i ǧǧan d lɛulama. Alla immanu tisaɛt teɛdu. Ad neɛqeb ɣa ijj lmewḍuɛ nneɣni ɛawed. Lmewḍuɛ icna ṣṣaraḥa yaṭṭas. Xas nessiwel cwayt. Lmewḍuɛ. Wa ssineɣ a tawmat qa rexxu tisaɛat, nɛeṭṭax-awem. Ma ɣawem ɣa tesrem, ccfa. Wa ssineɣ. Cuf Irifi. Arxu ma nḍḥec ma nru. Edison, wa Thomas Edison, الله يرحمه. Inni wa ǧǧin bu d lɛulama. Lmuhim. Lmuhim, zid, Vayta, kemmer, tiwecca d sseft, ṣafi, nkemmer, yalla, zid. Nkemmer. Lmuḍuɛ wa, ṣṣaraḥa, yallah uriɣ-t, ig ijj n tawmat, s uyenni ixeṣṣ-ayi kul ma ad ɣezzaɣ di tewriqt minzi wa t-rejɛeɣ ca aṭṭas, ayt wadem. Lmuḍuɛ, negga-s ijj n lɛunwan, negga ijj n lmuqarana, ja mamec temɛamal lɛiṣaba lɛalawiya ig Irifiyen min jiha, d Iṣeḥrawiyen min jiha taniya. Lmuqarana. Mamec temɛamal ig Irifiyen, d mamec temɛamal ig Iṣeḥrawiyen. Ssabab n lmuḍuɛ-a, ijj n lmunasaba, lmwawara wa, nix lmuḍuɛ-a wa huwa ijj n reportage tesseɛdu-t-id lqanat-nni umi qqan Midi 1. Lqanat n Midi 1 tegg-d ijj n barnamaj watha'iqi, nix ijj n tteḥqiq, tegg-it ijj n tespanyut. Taspanyut-a ta, yeɛni, bayen illa, yeɛni, texdem i lmexzen, i lɛiṣabat, kcin-as tmenyat timeqqranin, bac ad tegg lbernamaj-a 100%. Bac ad rewjen ijj n licaɛa belli Iṣeḥrawiyen itɛicen sadu liḥtilal aɛalawi, tɛicen mliḥ muqaranatan ig Iṣeḥrawiyen i itɛicen semma ma yusemma Tinduf. Min tegga tespanyut-a ta, tteḥqiq, truḥ ɣa Tinduf semma, wa ssinex ma Ṣnufra ma ẓrint. Tṣewwar-d mamec teddaran Iṣeḥrawiyen di Tinduf. Tṣewwar-d sbiṭar, tṣewwar-d lxedmet, mamec tɛicen, mamec tetten, mamec teṭṭsen, lmadaris, tin, kulci. Tusa-d ɣa ṣṣeḥra, truḥ ɣa Leɛyun. Truḥ ɣa Leɛyun ad tṣewwar. Truḥ matalan ɣa ijj n sbiṭar di Leɛyun, ma tessem mamec igga sbiṭar-a nix lla. Yemken wa yeǧǧi deg Uliman, wa yeǧǧi di Hulanda. Semma lxedmet, tazdugi, iḍbiben semma mes'ulin, tudef ad ac-ggen ddwa, ac-ɛawnen, ac-kcen fus, iḍbiben-nni iḍeḥḥec-d ɣak, rebni d jdid, fak, tazdugi, pantura, الأجهزة الطبية, idayes, yeɛni, ad tṣewreḍ cek wa s-teqqaḍ illa sbiṭar-in d Lmeɣrib. Kadalik, lmuhim, lbernamaj-a wa inni xsen ad ẓan aytma d yessma, qqan-as zi Tinduf ɣa Leɛyun, abrid n lkarama. من تندوف إلى العيون طريق الكرامة. Iwdan ixsen ad farjen lbernamaj-a, bac wa s-teqqam aqa manaya s aqaɣ tizegzet cifin wa. Ad neɛqeb ɣa lmuqarana, tqaren kadalik lbinya ttaḥtiya, ibriden, semma jjardat, lkurnicat, yeɛni ad tenxerɛed. Ḍfad lbernamaj teqqad-as wac nican, wac nican manayen iggi-t Lmeɣrib. Truḥ ɣa ijj n lmektaba di Leɛyun, tenna nettat qa lmektaba-ya wa teǧǧi ura di Spanya. Ma tessnem umi qqan lmektaba? Nec udfex ɣa lmakatib deg Uliman, di Hulanda, makatib mɣant. Maca lmektaba-nni, wallah lɛaḍim illa tesnexraɛ. Tenna ɛawed semma lxedmet, kulci ixeddem. Dar ttaqafa, wa tessned umi qqan ci ḥaǧa n dar ttaqafa? Lmalaɛib n tcamma, wa ssinex mecḥar d lmelɛeb n tcamma. U merkab riyaḍi i temɣarin, tṣewret, Msagaḍin ig ca n temɣarin, traḥent mkur tnayen trata n ssimanat, ṭṭiyara xalṣ, tinɛacin, agras, ṣafi, uṭil, traḥent ṭṭawent ɣa Iṭalya, tirant camma. Neccin timɣarin di Arrif, tenni ɣa yeffɣen a t-awin ɣar rḥebs ad as-d-ggen listidɛa. Wa d lmewḍuɛ nneɣni. Nnaḍafa, tazdugi, i da isemma di ṣṣeḥra di mucan i tettwa, teqqad-as aqc g Uliman niɣ aqc di London. Lmuhim, rrupuṛṭaj-a isbeyyen-d belli ṣṣeḥra d ljennet. U aṣlan d ljennet, semma zi nnaḥiya mi x txawem d-ssiwrex, yeɛni curuṭ lḥayat lkarima d ljennet. Maca xmi yetɛellaq lamr semma s ḥuquq linsan d lɛadl d lmusawat, qa nessen min itewqiɛen s adu ṭṭabla. Ma ɣa nessawar lmewḍuɛ-a? Ixeṣṣ beɛda s lmunasaba nessiwer cwayt semma ig imeɣrabiyen. Waxxa imeɣrabiyen qa wa ssiwren bu trifect, walakin necc qa ssawrex tarifect waha. Ixeṣṣ-as ad ssnen imeɣrabiyen ma ɣa lmanatiq lmeɣribiya nneɣni, ma ɣa Arrif kadalik, muhemmec, meqsi, itɛic lazma, la rxedmet, la lbinya ttaḥtiya, la sbiṭar. Wa din ura d ijj n ḥajet, ra di Arrif, ra di Lmeɣrib, semma lmanatiq lmeɣribiya. Ma ɣa min zi marra tmenyat d wagra d lmizaniya txeṣṣaṣ-it lɛiṣaba lɛalawiya i ṣṣeḥra. Marra manaya, marra limkaniyat d tinɛacin d wagra-ya i d asent-ticc lɛiṣaba lɛalawiya d lihtimam lmutazayid lmubalaɣ fih i tqeddem lɛiṣaba lɛalawiya i ṣṣeḥra min ajl ijj n lḥajet, bac iṣeḥrawiyen ad ffɣen ijj n nhar ac inin ḥna mɣarba. Walakin ɛemmas aṣeḥrawi ad iffeɣ ac yini nec d ameɣrabi. Tak mara nessiwer x lxawana 5, 6%, inni ggiten aparti, walakin 95% iqqar-ac nec d aṣeḥrawi, liḥtilal aɛalawi. Lɛaks irifiyen, 10% niɣ 20% iqqar liḥtilal aɛalawi, 80% iqqar-ac nec d ameɣrabi. Danita, ixeṣṣ ad weḍḍḥeɣ ijj nnuqṭa ay aytma iṣeḥrawiyen, nec wa ǧi bu kayi ḍidd ad tirim mliḥ, lɛaks, ad awem-yeɛni Ṛebbi, ad kenniw-ifekk Ṛebbi zi listiɛmar. Faqaṭ nec min teggeɣ da ay aytma iṣeḥrawiyen bac tweḍḍaḥeɣ nnifaq di ttaɛamul n lɛiṣaba lɛalawiya jar Arrif d Lmeɣrib d ṣṣeḥra. U qqaɣ-asen iṣeḥrawiyen, qa nhar ɣa yaweḍ lɛiṣaba lɛalawiya tirim-nnes zi الأمم المتحدة 100% معترف به دوليا belli ṣṣeḥra meɣribiya, a kenniw-ihellek, marra sbiṭarat-nni a ten-iqreɛ, ibriden-nni a ten-iqreɛ, ad awem-yegg ktar zi min itegg nhar-a irifiyen, niɣ aytmatneɣ laciqqa-nneɣ lmaɣariba. Ad neɛqeb, xu nessiwer x ṣṣeḥra, ad nessiwer cwayt x Arrif. Ḍfat akidi s reɛqer. Ad nessiwer ṣurif ṣurif, swa cwayt. Ad nemsefham ig waya waya. كيف يعقل min iduren ɛadi, yeɛni min d-idax ammu ijj n ḥajet ɛadi jiddan di ṣṣeḥra. Mara truḥed ɣa uṣeḥrawi, wa c-issiwir bu x sbiṭar, d rxedmet, d tenɛacin, lianna ddula tegg-asen kulci. Min ɣas nhar-a ɣa iṣeḥrawiyen, semma imukc-asen baṭel, irifiyen. Sejjlet nnuqṭa-ya mliḥ, sejjlemt. Sejjlemt, ggemt stylo azeggaɣ. Ad as-d-nɛawed bac ad tfehmem mliḥ. Min imukcen iṣeḥrawiyen imtiyazat, liɣra'at, tinɛacin, rxedmet, agra, kulci lmuwaṣafat n lḥayat lkarima. Neccin irifiyen nexṣa xas lmi'at n ccuhada, l'alaf n ccuhada. Mara neṭṭfar zi 58 waha faqaṭ, zi 58 ar ɣirat, l'alaf n ccuhada, l'alaf n lmenfiyin, l'alaf n iwdan icciten rebḥar, l'alaf n rraha'in, l'alaf n l'asra, l'alaf u l'alaf u l'alaf, bac a naweḍ a ɣanex yiri ijj n ḥajet ax tɣaya aytmatnex iṣeḥrawiyen, bra rmukt, bra jahennama, bra nnefyan, bra Yaqaṭas, bra Yaɛmud, bra lixtiṭaf, bra ccuhada. Uwḍen ɣas amenni. Kenniw a irifiyen, ruruf i tqeddmem n ḍḍaḥaya d ccuhada min ajl ijj n sbiṭar, min ajl ijj n lmeɛmel, min ajl ijj n ubrid, min ajl ijj n lkurnic, min ajl ijj n ljamiɛa. Tqeddmem l'alaf n ḍḍaḥaya. Sidi-twem iṣeḥrawiyen wa qeddmen walu, wa sen-immut ḥedd, wa awyen ḥedd ɣar ḥbes, wa sen-immut ḥedd, wa icci ḥedd rebḥar. Maca aseqsi lmeṭruḥ, mayemmi iṣeḥrawiyen ḥeqqen manaya marra بأقل الخسائر، في المقابل irifiyen wa t-ḥeqqen ca walaw بأكبر الخسائر؟ Mani yeǧǧa ssabab? Mani yeǧǧa, mamec qqaren waɛraben, مربط الفرس؟ Maɣar? Ad awem-nini maɣar, waxxa ssnex illa tessnem marra mayemmi irifiyen weḍḍan, fi lmuqabil iṣeḥrawiyen tteddaren, ttɛicen. Din ijjen ssabab, wa dinni bu tnayen. Din ijjen. Min yeɛna? Aṣeḥrawi wa yarezzu bu sbiṭar. Aṣeḥrawi wa yarezzu bu ljamiɛa. Aṣeḥrawi wa yarezzu bu rxedmet. Min yarezzu uṣeḥrawi? Yarezzu listiɛmar aɛalawi ad iffeɣ zi ṣṣeḥra. Danita min zi xas tara lɛiṣaba lɛalawiya. Wa zemmar tneɣ. لأن العالم ikmer aqa-t tkunṭrula ṣṣeḥra, الوضع الحقوقي. لأن المطالب سياسية. Manaya nessiwer-d xas melyun iman, a xas nessiwer 2 melyun iman, balak ad yas ijj nhar, g 2500 miladiya, irifiyen ad awḍen ad fehmen min das neqqar. Nnix نقطة القوة iṣeḥrawiyen arezzun listiqlal. مطلب سياسي محض. A neɛdu rexxu ɣar irifiyen. Min yarezzu urifi? Yarezzu listiqlal? La. Yarezzu تقرير المصير؟ La. Yarezzu ad yazzer x listiɛmar? La. Min yarezzu? Yarezzu sbiṭar. A kum-d-ggex ijj lmuqarana basiṭa. Tekka lmuḍahara di Arbaṭ. Masira di Arbaṭ, ffɣen days 100,000 iɛerbaṭiyen. Min arezzun? Arezzun lmeɛmel. Tebɛet mliḥ, anu yuɛaz nɛara s xucibat. Tekka lmasira di Arbaṭ, ffɣen days 100,000 iɛerbaṭiyen. Mixef? Arezzun rxedmet, ijj lmeɛmel ad days xedmen. Ad tekka Fransa tessij, min ɣa taf? 100,000, oyya, min yuqan? Min arezzun? Arezzun lmeɛmel. مشكل داخلي. Ad tekka Hulanda tessij, min arezzun? Lmeɛmel. مشكل داخلي. Ad ikka Umirikan ad issij, min arezzun? Azzun lxedmet, muckil daxili. Ḥetta mara ruḥen ɣer Lmeɣrib, akid ssiwren ig nniḍam nix ig lḥukuma, as-ini kan ccin ɣax lmizaniya texwa, u ɣax bu tenɛacin. Kuc taɣ tinɛacin minzi ɣa negg lmeɛmel. D wa d ssabab i yejjin Irifiyen ad qqimen tettan lḥayat-nsen tmun d imeɛɛacen. Maɣa? Minzi tettan ma huwa ijtimaɛi. Lmaṭalib lijtimaɛiya, wa ɣas bu rḥeqq ɣa dduwal lɛalam ad dayes ddexxlent. Mermi ddexxal dduwal lɛalam xmi tiri maṭlab siyasi. Iṣeḥrawiyen azun maṭlab siyasi d ameqqran, ddula tegg-asen marra timeslayin timeẓyanin. Cek ay Arifi azu timeslayin timeẓyanin, Muḥemmed Aɛalawi a c-iɛan leḥbes d 20 sna n leḥbes. Ad neɛqeb. Ssitimex ad yiri ssiwḍeɣ-awen tsemma timesrayin walaw bibasaṭa mubasaṭa. Irifiyen azun sbiṭar, tekka walaw ffɣen melyun n yiwdan. Ddar Lbiḍa ffɣen dayes 2 melyun n yiwdan azun sbiṭar, kif kif. Walakin mara ffɣen 100 n yiwdan di Lḥusima nix di Nnaḍur, azun listiqlal, ad tezzeɛzeɛ ddula. Ad nessars nnamudaj, lmasira n Rotterdam nhar n 13 zi 4. Lmasira n Rotterdam, cacen dayes ja 500000 n yiwdan, ka aqṣa teqdir. Tuɣa din masirat nneɣni, ɣa tenni ffɣen di 16 zi 2 di Bruxelles, qqaren-ac 20, 30000, as-negg 100000. Wa xas issiwer ra d ij, wa ti dayes yiwi ra d ij. Fi lmuqabil, lmasira n Rotterdam, marra ssiwren-d xas, marra ggin-as tteḥlil, marra ggin-as laqalliya, walaw ijjen tkemmict Irifiyen drust. Maɣa? Minzi lmasira n Rotterdam, tekti ddula di ṣṣamim, tekti ɣa tnayen tiṭṭawin. Tennid-as i Muḥemmed Aɛalawi, jmeɛ ixef-nnec. La yahum mecḥal n yiwdan i t-innan, walakin qa tennit. Qa llafita-nni inisi, Arrif wa yeǧǧi ca d Lmeɣrib, qa wenni xef ɣa nekk nhar-nni di Rotterdam ittṣewwar-it. Wenni xef ɣa neɛdu ittṣewwar-it. Ffeɣ cek di Hulanda nix g winat, نريد عدالة اجتماعية. Qqim 30 sna ṭṭalab lɛadala lijtimaɛiya. Ttṣewwret ay aytma, maɛlik, lmasira لا للانفصال, nix lasna infiṣaliyin itwaggen di Lḥusima cacen dayes Arrif imun. Ttṣewwret maɛlik isin neccin d Irifiyen wa neǧǧi bu d Imuɣrabiyen. Mamec twaram iri yuqeɛ? Ad awem-kcex lyamin. S lyamin iri ma tjerra lɛiṣaba lɛalawiya temneɛ ca n yijjen. Ma tjerra lɛiṣaba lɛalawiya ad teḥkem s 20 sna x ca n yijjen. Idan ad neɛqeb. Manaya bic mes'ala ṭabiɛiya. Iṣeḥrawiyen akid-sen itɛamel s ṭṭariqa-ya. Minzi Iṣeḥrawiyen wa ǧǧin qqan teḍreq neccin wa neǧǧi bu d Imuɣrabiyen. U ḥetta ttarix d lmu'errixin tt'akkaden belli ɛemmas Ṣṣeḥra wa t-tuɣ i Lmeɣrib. Ɛemmas, ɛemmas, ɛemmas. Armi d 75. Armi yeffeɣ Uspanyu di 75 zi Ṣṣeḥra, i iruḥ Lmeɣrib imneɛ-it, tuɣa wa din yeǧǧi. Kadalik, ḥasaba ijjen ttṣriḥ, yukci-t ijjen ustad, mu'errix, duktur Mustafa Aɛrab, g ijjen nnedwa twagg di Bruxelles, tegg-it ijjen jemɛiyya, nix wa ssinex ma d ttenḍim, ma d mu'assasa, lmuhim qqaren-as Taddart n Arrif. Mustafa Aɛrab, semma di lmudaxala-nnes, igga ijj licara semma teṣbeḥ, tḥeyyiɣ-t semma x lmawqif-a, wa ǧǧi bu men lmu'errixin n ṣṣalaṭin, lmu'errixin n lɛiṣaba lɛalawiya, wanita yessawar semma, iteɛtamad x marajiɛ tarixiya, yessawar bikulli ḥiyadiya. D wa umi qqan lmu'errix. Inna qa ṣṣeḥra d Arrif ɛemmas wa n-tuɣi n Lmeɣrib. Ɛemmas wa n-tuɣi ca nhar تحت السلطة العلوية. Arami d 56, 1956, ad yas listiɛmar ameɣrabi ad imneɛ Arrif, 1975 ad yas listiɛmar ameɣrabi ad imneɛ ṣṣeḥra. Qber i 56 tuɣa wa din iǧǧi ttawajud n listiɛmar aɛalawi di Arrif. Wa din iǧǧi, wa din iǧǧi. Wa din la carte tameɣrabect, wa din tinɛacin timeɣrabiyin, wa din iǧǧi manaya بالمطلق. Arami d 56 ما يسمى بالاستقلال الشكلي بين قوسين. Ar nhar-nni i yewweḍ Iɛalawiyen ad adfen ad ṭṭfen Arrif. Qber tuɣa wa din iǧǧi. Qa iḍennat waha, Nnaḍur d Lḥusima tuɣa temɛamalen s pessita. Lɛumla n pessita, lɛumla n Spanya tuɣa iǧǧa, tuɣa wa din iǧǧi ddirhem. Iwdan imeqqranen i da iɣezzan rxu, mara sxariqeɣ ad inin tesxariqeḍ. Tuɣa wa din iǧǧi ddirhem. Ddirhem armi d ameggaru i d-yudef ɣer Arrif. Wa dalil, illa ɛemmas wa din ca n ḥajet qqaren-as ddula niɣ lɛiṣaba lɛalawiya di Arrif. Wa d mtayi. Idan lmuckil-nnex neccin Irifiyen, min yeɛna? Wa neṭṭalib ca, تسمى بطرد الاحتلال, ad nṭaleb بتسيير ذاتي i yixef-nnex, d neccin i ɣa yessuyuren Arrif. Maca amxumber ameqqran zi manaya marra, mri ma teffeɣ-d ca n lmejmuɛa Irifiyen ṭṭalaben bitsemma, ṭṭalaben listiɛmar aɛalawi ad ijj Arrif. Lɛiṣaba lɛalawiya min tegg? Tessamaḍ xanex rebɛaḍ Irifiyen-nnex من أجل ad ḥewwan lmeṭleb semma تحرير الريف الاستقلال. U ɣaliban yina d-iteffɣen ammu, semma musexxarin, d yina yettestafaden. ولنا في التاريخ عبر، 2004, 2011, 2016, qa nhar-a d nitni ɣa yestafden. Yina, daiman mri ma yemmas-d lmeṭleb n listiqlal n Arrif, d nitni d-iteffɣen tɛarraḍen-ac. U teffɣen-d matalan عن طريق ticri n iseqsan, ad nini neccin semma أسئلة بين قوسين تعجيزية، استهزائية. Iqqar-ac: بماذا ستؤسسون الدولة؟ Min zi ɣa teggem ddula-ya? Mara tlaḥḍem, daiman aseqsi-ya qqaren-t: wac ɣawem ca n lmecruɛ siyasi? Wac ɣawem ca n l'arḍiya siyasiya? Min ɣawem? Yeɛni tṣewwreḍ Mulay Muḥend deg 1921, umi yuḥ ad i'esses ljumhuriya, yessek semma i lɛuṣbat lumam di lweqt-nni, yarezzu liɛtiraf s ljumhuriya rrifiya. Tṣewwreḍ maɛlik Irifiyen nnan-as i Mulay Muḥend: a Mulay Muḥend, min zi ɣa neg ddula? Wac iri rebḥen deg wanwar? La. Wac iri rebḥen di Ḍhar Ubaran? La. Wac iri rebḥen i Spanya? La. Idan maɛlik semma yiwdan-ayina ḥḍan ig Mulay Muḥend, iri Mulay Muḥend wa itegg bu ljumhuriya. Iri nnan-as: a Mulay Muḥend, min zi ɣa neg ljumhuriya? As-yini Mulay Muḥend: wenni netta ṣafi sfecren iwdan nneɣni. Walakin Irifiyen xedni umnen, ḥedd yisi amja, ḥedd yisi tafḍist, ḥedd yisi ccaqa, gaɛden uḥuyen tasɣart-nsen, ḥeqqan ggin ddula s ddustur d winat, tuɣa-t namudaj, semma كأحسن دولة جمهورية di ttarix di lweqt-nni. Niɣ aseqsi wis tnayen iqqar-ac: mant lɛalaqat i ɣawem d mant ttaḥalufat i ɣawem? U dani taqqaɣ-asen i yiwdan-a, mamec igga ttaḥalufat ay ɣa xayirin, neccin لمجرد semma immas-d lfikra n تنظيم سياسي ريفي مستقل, kur ijj ma izdaɣ-d iccat. Ɛad ka wa d-iffiɣ. Faqaṭ yemma-s negga-s l'arḍiyya, lqanun l'asasi, lmekteb, nsejjel-it, ikemmel. Faqaṭ narẓem lḥisab lbanki mu'axxaran, hwan-d xax, semma helken-ax, ɛad aqa ccaten daynex ila ḥudud ssaɛa. Idan mamec igga yina iccat ici ineqqec, iqqar-ac mayemmi wa teggid ta. Uca lfurṣa deg-i, uca tenni daymen min ɣa tegged. U s lmunasaba, xmini nessawar x ttaḥalufat, wa ɣanex ttaḥalufat, wa dirin ttaḥalufat nneɣni mustaqbalan, ad ten-nxerɛem. U rxedmet n ttenḍim, wa xas bu xas ssiwrex rexxu, aṭas i c-iqqaren aqa wa yeǧǧi, aqa Wehmi, marra yina ad ten-feḍḥen. Uca mara ɣasen ca uɣembub, ur ssinex illa wa ɣasen bu uɣembub, uca banen-d ɛad awarn-as, yeɛni ad taf semma ربنا خلقتنا wa min ɣa nini nneɣni. Neɛqeb ɣa Iṣeḥrawiyen, wac Iṣeḥrawiyen ṭalben maṭalib ijtimaɛiyya niɣ ṭalben listiqlal? Seqsiɣ kenniw, jawbet-ay kenniw. Kadalik ad ɛeqbex xa iwdan yestehzaen, nhar umi lqanat France 24, semma Fransa 24, testaḍef-d rebɛa n aytmatnex, limujarrad nnan listiɛmar ameɣrabi, listiqlal n Arrif, marra dawam-d xasen. Idan ejjet-ax ad nexdem, ejjet-ax ad negg, uca tentaqdem-anex. Qa rexxu ɛad wa neggi walu, faqaṭ nessas-d ka, yeɛni 3 snin nxedmet. Newweḍ ad nsaqa ijj n ttenḍim siyasi rifi mustaqil. Tehwam-d xax, wa tejjim ca ad nessuyuɛ ɣa zzat. Fi lmuqabil, teqqam-ax min teggim, wac ɣarwem ca n ttaṣewwur. Ewcet-ax lfurṣa, ad awem-d-nessas ttaṣewwur siyasi, ad awem-d-nessas arḍiyya fikriyya, arḍiyya siyasiyya, ad awem-d-nessas ttaḥalufat, d lɛalaqat, d lmurasalat, zi ssenni uca tḥekmem xanex. Wa ǧi zi nhar amezwaru thelkem-ax s weɛmud, u mbeɛd teqqam-anex min teggim. Ṭabiɛat lḥal negga, u a kenniw nfajeɛ s min negga di lqarib lɛajil. Newweḍ semma ɣa uneggaru. Semma ta d tabrat i Irifiyen. Tabrat-a dayes tnayen, semma tnayen lajza. Tabrat tameẓyant fi ḍarf wajiz. Amezwaru, qqaɣ-asen i Irifiyen, qqaɣ-asen i Trifiyin, kkset xawem tigda. Kkset xawem lxuf. Qa wa yeǧǧi bu min yeǧǧan d lɛaiq bac ad tawḍed ad tḥeqqed ddat-nnec anact n lxuf. Iṣeḥrawiyen itamen s listiqlal n Ṣṣeḥra, itaḥ itcarak di mu'tamar min ajl istiqlal n Ṣṣeḥra di Dzayer, iṭṭad di Ddar Lbiḍa, itegg-d cciɛar n Polisario, iwa menɛit a Muḥemmed Ɛalawi. Wis waḥid. Qḍat x lxuf. Salat ig lxuf. Ay Irifiyen, nhar ɣa teqḍam x lxuf, ad yiri tḥeqqem ij usurif d azira naḥw ttaḥrir lkamil li Rrif. Ha waḥid. Ljuzء ttani zi tebrat i d awem-d-ssawqaḍeɣ, bnat ixef-nwem عن طريق تأسيس تنظيمات سياسية ريفية مستقلة. Qa mara wa tewwiḍem ay Irifiyen ad tأسسem تنظيمات ريفية سياسية مستقلة، qa wellah ma tuyuɛem s urif ɣa zzat. Ad ɛawdeɣ i tebrat bixtiṣar. Amezwaru, qḍat x tigdi. Wis tnayen, asset tanḍimat siyasiya rifiya mustaqilla i ɣa ixedmen x lmusteqbel ssiyasi n Arif, i ɣa yawḍen ad ssiwḍent Arif ad itḥerrer zi listiɛmar aɛalawi lmujrim. Newweḍ ɣer uneggaru n lḥelqa-nneɣ, 9:30 aṭas, maɛa lasaf, walakin Allah ɣaleb. Amsagar-nneɣ ad yiri, in ca Allah, jjemɛa i d-igguren, am tsaɛet-a ɣer عشر ونص. Neqqar-awem semma remḍan-nwem d amimun. Ṣṣeḥḥa igguɛed, d manaya i zemmaɣ ad awem-iniɣ. Amsagar-nneɣ ad yiri, in ca Allah, nhar n jjemɛa ad qadawem.